Kha srango norokni bagwi jara first semester, chwng pori phuru khe first semester hwnjakya, chwng first year no. Freshers, chwngbo mo hai lam sokjagwi bo phaikha, tei buino bo lam sokha. Ang student organization bai 20 bosor gwdaljak, 20 bosor gwdalmani yagulo rajniti o phainai, tini norokni bwskango khoroksa rajniti leader hisabwi kok sai tongo. Chwng mo hai freshers o, chwng jokhon college o puila kaphuru, aphuru chwng mo hai khe chwngno no chini okrarok lam sogo, aphuru chini bwkha bwswk srang, tini norokni bwkha bwswk srang, abo ang romwi nai mano. Mo hai khe kusung kusung chwng agi mo hai khe freshers rok khlaijakya. Chini borok rok bwswk pori tong, tini Sonamura o aswk nongkhorkha, aphuru Sonamura rogo wngya. Tini TISF no teibo hambai ma rwo, tini Sonamura o bo mo hai khe freshers meet khlaimani bagwi nai. Aphuru Agartala simi wngo, tabuk chini TISF phainai juda juda jagao mo hai khe khlaijagwi tongo tei khlaiwi tongo. Omoni bagwi belai paiphlaiya hambai ma yapharo. Tamni hinmale chwng college o pori lai tongo, kaisa town o tongwi tongo chwng, kintu chini borok bai chini borok khorok bwswk tong, sini laiya, jogajog kwrwi, keboni bipodo tei khoroksa chubai manya, bono siya, chwng yang bipodo kwlai tong phano tei khoroksa siya, abo hai rokni bagwi chini belai kheno nango. Omo hwnkhe basic, puila basic nangmani. But kintu chini somogro chwng Tiprasa, as a being Tiprasa, chwng nangmani hwnkha hwnkhe chini thansa nango, chini bisas khlai chini student ni simi no chwng jatiyotabadi chetona hamjaknani rwngya hwnkha hwnkhe chwng kwbangma aboni udahoron nugwi tongo, omo hai khe hamjaklaina rwngyani bagwi nai chini dopha oroi poroi wngmani chwng nukjagwi tongo. Tini chwng o swrwng phuruno chini jottoni jora kaham. O somoyo tabuk je pori tongphuru je jora mamani, dophani bagwi samung khlainani, dophani bagwi sinani, dopha chini itihas saimanani, chwng tamo tongmani, chwng tamo khlaijagwi tongkha, chwng omoni siya, oron theke sikha naiya hwnkhe chwng bwskango chwng teibo kosto manai, dukho manai. Chwng saimano je kunu dophani bini backbone, bini phan, bini sikla, bini chalai. Je dophani siklarok thwi tongnai, je dophani siklarok khasiya, je dophani siklarok oroi poroi, je dophani siklarok omo hai, mane dophano hamjakna rwngya, a dopha twrwk twrwk kwmai thangkha. Chwng nukjak world o omo hai kwbangma bosong kwmai thangkha bongni jatio, jemon chini dinosaurs rok ostitto bihin wngwi dai thangma hai, omo hai kwbangma dopha kwmai thangkha. Chwng oro proud wngnani nango, chini dopha chwng kisisa tongmani bagwi phano, bui bai satokjagwi nai, bui bai sokormanani naijak kwtwi phano, chwng tini o jagao bo chwng chini dopha hwnwi nai sini narwgwi mamani mobo kintu kom kok ya. Chwng omono bwskango teibo thansa manlainai, chwng teibo ma silainai, chwng chini dophano hamjaknani nangnai, chini dophano bwskango agwi twlang thangna hwnkhe chwng tamo nangnai, omo chini babinani nangnai, omo uansuknani nangnai, tei omo uansuknai, tei jotoni phan rwi manai hwnkha hwnkhe chini sikla chalairok tei phwrwngnai, tei swrwngnai bodolno. Norokni thani omo chwng o jaga kwbangma chwng porasona simi khlainai, boi simi poriwi nai, dophani somonde kunu saimanya, hani somonde kunu saimanya, chwng tamo tongmani, tini tamo khlai tongkha, omo siya hwnkha hwnkhe chwng hamjakna rwngya wngwi nai, oroi poroi wngwi nai thangnai. Chwng jodi dophano hamjaknani rwngkha hwnkhe chwng chini o je uansukmani chini o ideology chini omo swlaijak glak. Teibo hambai mano tabukno ani se kisisa lerwi sokpaikha borok, line gari bai phaima ba kisa lerwi sokpaikha na. Line gari bathak bole bus gari rok bai ma phaikha na. Hwnkhe borom gwnang David Murasing tei chini Donpur block ni president borom gwnang Rogi Murasing. Murasing bai Murasing khoroknwi khe phailaikha, belai kheno hambai tei lamthogo bongno bini sub division no. Tini omo bo belai interesting Chwng tini o jaga khoroksa title sudu oro Debbarma simi kya, oro Tripura simi kya, oro Murasing simi kya, Nuatia. Chwng mane motamuti Tripura o chini 19 dopha je jati tongmani jotono motamuti o Mog bo tongo. Chwng jotono oro khopjakjak. Omo hai mix culture, mix kok swrwnglaimani jagao norok teibo agugwi mano. Chwng saimano muchungo chwng Hindi cinema nainai borokno swrwnglaio, bongni tongmung chamung swrwnglaio. Kintu chwng chini tongmung tongmani agini je siri siti, omono hwnkhe aste aste khibinani naio. Ang norokno saya, norok modern ni bai hachalwi tongdi hinwi saya. Nwng nini modernism, nwng kwtal kwtal ma swrwngnai, ma khlainai, but nwng nini culture no bo romwi ma narwknai. Chini tini tabuk o jaga bwswk naithothok, norokno narwkya hinwi samani buya. Jotono rignai kanwi nai naithok khe tongjak. Chwng agi college o pori phuru chwng jokhon chini bukhuk songno, chini logi songno, norok tangwi rignai kenya, norok bo rignai kanwi phaidi hinkhe borok chwng bai walaio, kok salaio, norok khe tangwi duti kanya hinwi hinjago chwngbo. Norok khe tangwi duti kanya, o suit, suit bai kamchwlwi chumui nai, norok khe English dress tongnai tongnai, chwngno hwnkhe rignai kanwi hinwi kutugo chwngno hwnkhe norok jeans rok kanwi berai rwna muchungya hinwi nai hinjago. Kintu abo bo kok soito, soitono, phiyaba kuno dophani mohai culture narwknani hwnkha hinkhe, bishesh khlai, bishesh bhag chini bwrwi rokno narwknani nango. World o chwng jotono nukjago, chwng bwrwi rokno jani jani culture no romwi narwgo. Chwng saimano chini o hao chwng ek kalo chini kok pogwi thangkha, chini kok salailiya, bishesh khlai porina thanai rok, jara town o porina thanai rok, jara chakiri khlainai rok, borok basa bara tongma jaga, borok office o, jodio chini borok bai chini borok phano chini kok ma saya jat khe tonjakha. Aboni theke tini norok onekta lainai kebo chwngno tini hwnwi manya norok Kokborok bai kok ta sadi, norokni kok bai kok ta sadi, chwng bengaijakma hai wngo, chwngno kutukjakma hai wngo hwnwi nai hwnwi manya. Tamni karonwi chini porinai rok a jorao sichawi phainai, omoni protest khlainai, omono juddo khlai, choba khlai phaimani bagwi nai tini chwng je jagabo Kokborok sai tongmano, je jagabo chwng chini rignai kanwi tongmano. Norok saimanya na hoito tabukni chwrairok, o rignai ek kalo chini borok rok school o kanwi ma thangya, college o kanwi ma thangya, office o kanwi ma thangya, emonki chini para o tongnai chini bwrwi rok porjonto kaijak phuru wngkha hinkhe chini rignai borok kanwi kaijak liya wngwi thangkha. Abono sabo naitugwi twi phai phaikha, abono eko chini porinai bodol TSF, norok bo saimanya TSF, a TSF rok naitugwi twi phai phainai, a TSF rok andolon khlaimani yagulo tini chwng omo hai wngkha. Thaini bagwi ang norokni thani koinani muchungo, norokno sanani muchungo, norok jotesto swrwngjak, jotesto bujijak, haiphano sanani muchungo, chwng chini dophano hamjaknani nangnai. Bishesh khlai bwrwi rok, norok chini dophani bosongni borok baino kaijakha hinkhe chanai. Chini bosongo kwbangma nukjagwi tongo, chini doctor khlainai bukhuk juksong, chini engineer chakri khlai tongnai bukhuk juksong, emonki kaham kaham post o chakri khlai tongnai rok kubuni bongsoni, kubuni dophani borok bai kaijagwi thango. O a dophani borok wngkha hinkhe, a dophani borok wngkha hinkhe nwng bai baksa je doctor bai kaijaknai bo doctor ya. Bo doctor ya, bo bike swnamnai, bo potrika baknai, bo mobile dukano tongnai, bo auto chaloknai, abohai borok rok bai thango. Chwng kha sao, chwng kha sao, abohai rok jate wngya twi chwng abo chwng ma narwk lainai. Chwng ma hano Agartala o chwng omo hai borokno kaijagwi thangmani nukha, je borok chini Tiprajwk bwrwi bo naithok, chakri kaham khlai tongo, doctor khlai tongo, bo kaijagwi thango kubuni bosongni borok bai. Tamo khlai hwnwi swngkha, tamo khlai hwnkha hinkhe auto chalok pho. Acha, auto chalok phano kubuni bosongni borok rok to gwnang phano auto rok chalogo, ongko rok chalogo, hwnkhe rang gwnang na hwnwi hwnlaikha, rang bo kwrwi, lekha pora bo kwrwi, rang bo kwrwi. Hwnkhe chwng tamo hwnwi babiokha, hai khe chwla naithok wngna. Chwla naithok wngna, Shahrukh Khan, Varun Dhawan, Ranbir Kapoor song hai chwla naithok wngna hwnwi uansuk naimani. Kintu naharwi naimale, naharwi naimale nusu nuhuya. Emon ki kosom, emon ki kosom, mwnwi khe khe bua simi se nuhurwi tongsio. Hwnkhe chwng uanai thangkha, bo tamo nugwi kaijagwi thangkha. Bo bai baksa doctor buya. Bo bai baksa rang puisa gwnang buya. Buma bupha chakiri khlaijak abo hai buya. Hwnkhe obosoi chwla naithok wngkha na? Chwla bo naithokya. Hwnkhe chwng kha sao, omo hai borok rok bai. Kintu chini borok bai madung phelai kaijaknani hinwi nai chithi rijak hwnkhe, "Nwng da? Nwng ani ungko yasku ungko hwna sudu chukya," hinwi ri rohoro. Ang nokno chini borok bai bo madung phelai kaijak hinwi samani ya. Mane chwng chini hanse songkha kom, songkha komwi thang paio. Obono o kokno chwng sawi sawi nai, ano borok ni jani khoroksa phone khlaio. Elizabeth Koloi, norok jotono saimano Elizabeth Koloi, Assamese bai kaijak thangmani. Hwnkhe ang chwng to mo hai kok sao, mo hai ta kaijak di, mo hai ta ni hinwi nai phone khlai sung horo. Sabo, Sir Uma Songkor da hinwi sungo. Acha, i, tam bahai hwnkhe. Elizabeth Koloi khe bahai wansa kaijak? Hai abo ang bahai sai manai ba. Chwng ba, ta kaijak di, ta kaijak di, ta kaijak di hinwi se bujugo. Bo kaijakma ano bo swngwi thangya. Ani jati bo kwlaiya, ani hano bo kwlaiya, ani parani buya. Bo kaijak thangmani ang bahai khe sai manai ba. Tabuk oro ma satai kwlaio. Omo hose chongo, chwng sao mane, chwngno se majarai bero. Chwng to request se khlaio, omo hai ta wngjadi, khajani takhuk tei bukhuk chong hinwi nai. Hwnkhe tabuk bwrwi rokni pokho sana thangkha hwnkhe, omo chwng sana muchungo. Chini Tiprasa chwla rokbo chukjakna moto khe tonglailiya. Chukjakna moto khe tonglailiya, nobar phaikha khe kobonai jak mang, tamo drugs chalaijak, hai chalaijak, dole dole pale pale, bondon bumo buphano bondon narwi, bike pai rinai uri uri laijak, borok hwnkhe mohlaya, mohlaya khe Tiprasa thwinai hai saiman tongo chwng. Aichugo bang, bang, bang thangwi nai thwinai, Mahalaya thwinai, Tiring thwinai, Durga Puja thwinai, abo routine hai chini thangchu. Buma bupha nono maya khalai pai rwkha, bike chalogwi ong ong khe thangwi nai thwinai, bwsala masa chuchu yang bo, bondon nai phano pai rwkha jakha. Nwng kisa kaham khe tongdi ta, pori di, nini nangmani jaga use khlai di. Gurinani bo mana khlaiya. Nwng borok thana la aswk doi nai thangwi nai, current pala rogo, current khuti rogo khui nai thwi tongwi jaba. Omo chwng mangnai, nwng nini borok tabuk sini takhuk khoroksa. Drugs chainai nosto wngwi thangkha. Bini ama babu simi loss ya. Abo sini bo loss, sini somajni loss, sini dophani loss. Chwng abo ma sithai, ma ko buchithai. Kolok kotor khe tei phai phaikha hwnkhe tabuk khwnai naimani baksa no hwnkhe nogo dukan berabwi nai salo beer peti thaisa rok kharwi ma tongphung. Drugs pok rwnani bagwi nai nesa omo khwna to kok ya bwle. Chini dopha borokni borok sogwi tongwi kha. Borok thangwi tongwi kha. Ei oborok chwng uansuknani nangnai. Chwngno kubuni dophani borokrok aboni kaham dik sawi nai, yapharnai, charwnani chesta khlainai, kosolnai. Kintu betalai kwtwi wngmani bo chaya. Norok sai manna bwle chini betalai chakha hwnkhe diabetes manjago. Abo hai wngnani nango, abo aswk wngkoya, aswk buini dophani borok chwngno jodi kwtwi kwtwi sapaikha khe chwng negative, chwng kaisa ma uansuknai. Bo tangwi tongma chama ano aswk hamjakha, tamni bagwi bo ano aswk kosolkha, tamni bagwi ano aswk oiling buttering khlaikha, chwng abo ma sinai. Bisas khlai tabukni o generation no wngkono khlainani bagwi borok chesta khlai tongo chwngno. Chwng saimano, kuno ekjon mohan byakti, bini bumung ang pogwi thangkha, abo jotono manano, bo sai khlangmani tongo. Kuno ekta dophano, kuno ekta dophano jodi dongso khlainani wngkha hwnkhe, bono silai bai kogwi wngya, bono da bai tanwi bwtharwi wngnai keboni kuno bongsono komorwi manya. Bongni dophano porimani sikkhani obab khlainai rwdi, siya khlai tongdi, hakhe a dopha apna apno ugo wngwi ma thangnai. Chwng oro masa musuk, musuk digra rwnai rok tong, musuk ada basinai tongo do baksa, musuk ada basinai tongo, bono joto kwlwi kwlwi rwdi, aswkno bo teibo kwlwi kwlwi jao. Kintu chwng joli jabra tongo, chajaknai tongo, bo basio. Kintu bono sapung aro khai tongdi, bo abo chanani baddo manwi thango. Tangwi bini bohok ok ya, bo abo ma chanai. Bono basiya, basiya chayani obas khlainani bagwi abo charwna nango. Chini bwsa bwtwi rokno buma bupha mai kwchang charayawi tiphai phaio, mai kutung kutung songwi charwi tiphai phaio. Are sikla soka hwnkha hwnkhe buma bupha je guide rwmani, buma bupha je dagimani, abono hwnkha hwnkhe sina lathai bujakma hai ma tongo chwng. I wngo, omo hai jora kaisa wngo, chwngbo a boyos par wngwi phaikha, jolio, hwnjakno, mane aswk poradin khe tongnani muchungya. O ari kisa thana bo biyang thang, o sari bo kisa guri tongma khe biyang phai, biyang thang, swngjago. Karon abo nono hamjakmani bagwi se swngo. Nono sotru, nono wngko buka wngwi nogo achugwi tongthung maya. Nono care khlaimani bagwi se biyang nogo da wngko nosto dagwi thangno, hamya dagwi thangno, aboni bagwi se nono abo khaio, chwng abo ma wngnai. Ar baksa baksa guardian bo tongo. Nwsala no drugs chama nugo, hwnwi sakha hwnkhe, bo se phainai swkang swkang, waisa nini gana khe yasku jora tisai, "Ani bwsano nwng boro chama nugo, bodnam khlainai di," hinwi hinphaio. Ulo 2 bosor, 3 bosor pore wngphuru hwnkha hwnkhe, "Ado, babu, nok le songothon khlai tongnai ba, nokni sikla rokno sai phano, o ani chwrai le kisa control na tei man nai gra de," hinwi aphuru khe saphuru. O jokhon puila saphuru khe, mihi, bisas thangya. Abo chini guardian bo bujina nangnai, ar jara chini porinai rok bo.